Ухтаын Крешневӧйӧ 5 чӧс сайӧ морт вежа ваӧ пыравлісны. Унаӧн волісны ыджыд котыръясӧн. На пӧвстын десантник, карса ветеранъяс, Сӧветысь. Найӧ ӧтвылысь волӧны Йӧрдан дорӧ быд во, аскӧдыс пыр чай да самӧвар. Поначалу один ходил, но вот сейчас Союзом ветеранов постоянно. Ме водзын ветлі ӧтнам, а ӧні ёртъяскӧд вола. Быд вося традиция нин. Аскӧд флаг босьтам, тельняшкаяс. Колӧ быд во сӧстӧммӧдчыны. Тайӧ дзоньвидзалун вылӧ зэв бура мӧрччӧ. Михаил Селикин воис купель дорӧ аслас каньыскӧд. Пушкыр бӧжас ёна радейтӧны семьяын и некор оз кольны гортас ӧтнассӧ. Хотели приучить к машине. Медводз кӧсйим, мед кань велалас машинаӧн ветлыны. Тшӧкыда ветлам лун вылӧ шойччыны, и аскӧд пыр босьтам. И велаліс миянкӧд путешествуйтны. Со и татчӧ воис миянкӧд, лапаяссӧ тшӧтш кӧтӧдам, ваӧ сюйлам. Юкмӧс дорын дежуритісны мездысьяс, полиция, медик, дружинникъяс да доброволечьяс. Ставыс колис лӧня.